Happy Diwali. Wah, betul. Hello, good evening guys. Untuk nong, pandai besar macam nanti di program tu Diwali. Evening we bangga juri kalau ya, program bah ini. Tapi dah yang solid jo, okay. Tapi tu tidak sih. Bosan malam dah berpaman. Dah sini lah kita bilang bote, nang subscribe like share banget gitu. So nanti ya, bakal deh. Ini kiri cengyo, tu baru hingga bulan saja. Yang sama yang sur gitu, jom terlalu. Itu lebih dah. Oh, jadi bidang maldo, dah. Promo memang lihat ada yo situ. Lihat ting celo ya. Promo ni mah dah sana. Ya. Jo kang ting seri pun lihat ciklam ya. Kalau alam hotel aslam milu. Ya rasul mana. Saya promo memang lang promo area sih yo hadi yo ini kursi lah. Tone apa kelam. Promo mat ke Aku bang komsom lah ya. Nó xí program cheng lại nhau kia, ini con xí làm bom lah. Program ni mana kelai nak? Sih, army jangan open kong hu. Ini kan mesti traffic setami. Program ni mana dah lah ya. Ini yang mandi sok senteran binong timno. Ilyas Togbi. First thing is Happy Diwali. Wah, betul. Dito nyer lagi ya. Happy Diwali, di pining bang ya. Program happy year yang kita nanti cukup ya lo ya. Kedua we man sameng lang anu jor pura lang king we man lagi. Harus tolong mau ni. Pura itu lang jering sa, jadi alin ni. Mana bang ya? Ini kan tu komplek ha. Introduction of Namek ko lao.
Piningi kacitong doa narara pasitame nilihin pen suri tardom pajer iglo tardom nili sami seliterangpi nili rong lake japra langso nili nanga cipate dun lake japra langso gudam sing nanga rong basi nili nanga cipate dun nili loke chari dun adim lake Star Carbiang College nili loke chari yang deng lake prehini nili kai ki glamber asai lake mir kache nili kai la machimanang tung enut me sen lusik bis nili chimanang tung nili chipachini yang deng la pan siri ponik cheglo kurang tu. Next we have contestant number 5. Give a huge round of applause for contestant number 5.
Hello guys, normal kini kurang cepat aja bobolo. Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to my YouTube channel. Jo Allah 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 Allah